Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako Ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako Ndiye wakuona. Tikulandireni ku programu yathu ya Kudziwa Baibulo Langa, ndipo programu inonso tsiku la lero ndine malo anu Njero Ng'ombe. Tikumbukire programu imene imatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu, amene akupitiriza kutidziwitsa zakulatsedwa mwayi kwa iwo amene angafune kudzaphunzira Baibulo kwa zaka 2 kwaulere. Sukulu imeneyi imafuna anthu amuna a mpingo wa Khristu komanso a certificate yawo ya Form 4. Mwina ndi inu, mwina ndi ena. Adziwitseni za uthenga umenewu. Adzayenera kuyamba kuphunzira chaka cha mawa, chaka cha 2025 mu January. Koma mwayi pano watsegulidwa kwa iwo amene angakonde kuti adzakhale nawo mu kalasi imeneyi. Pa pulogalamu yathu ya lero tikhala tikupitirizabe kuphunzira kuchokera buku limeneli la Daniel, limene tinaliyamba pulogalamu yathu ya m'mbuyoyi pamene tinaona buku limene la Daniel chapter chake cha 1, pamene tinaona Daniel ndi azinzake aja atatu atatengedwa kupita ku Babeloni. Kumene kuja ali kumene kuja anatengedwa ngati akapolo, ndipo ali kumene kujako anali ndi ntchito imene amayenera kuti ayichite, makamaka yophunzira zinthu zingapo zokhudza ku Babeloni. Ndipo kumene kuja anali ndi anthu oti aphunzira zinthu zambiri zimene amayenera kuphunzira, komanso pali zinthu zina zimene amayenera kusintha, ndipo zinasintha ndithu. Monga anasintha mayina awo, komanso ankafuna kuwasintha zakudya zimene ayenera kudya, koma ngakhale sizinatheke, koma anthu akumene kuja anafunsa kuti zitero ndithu. Ndipo ataphunzitsidwa zimenezo, inafikano nthawi tsopano yonena anthu amenewa akathe kufika pamaso pa mfumu. Tikumbukire kuti anaphunzitsa, anasintha mayina, anaphunzitsanso chikhalidwe, komanso amayenera kuwaphunzitsa zakudya zimene mwina zinavuta kuti zithe posintha anthu amenewa. Tikaona buku la Daniel chapter 2 verse yake ya 2, timapeza kuti Daniel analinso mmodzi mwa anthu amene amatchulidwa ngati Mababeloni. Monga mwachitsanzo pa Daniel chapter 2 verse 2 akunena kuti, Pamenepo mfumu inauza munthu aitane alembi, ndi openduka, ndi aula, ndi Ababiloni. So tikakamba za anthu Ababeloni ndi amene tikaona buku la Daniel chapter 1 phunziro lathu loyamba timapeza kuti anthu amene ophunzira za Chibabeloni anali anthu amene anakhala nthawi yaitali kuphunzira chikhalidwe cha Chibabeloni, kuphunzira zinthu zina zimene munthu wamba sanakatha kuzidziwa. So Daniel anali mmodzi mwa anthu amene anali amatchulidwa nawo ngati anthu amenewa. Amene tikaona mu buku limene lili chapter 1, buku la Daniel chapter 1 verse yake ya 17, Daniel komanso anzake aja anaposa anthu ena chifukwa Mulungu anali nawo. Anapeza kuti Daniel anali ndi nzeru komanso kamvetsedwe ka zinthu kanali kosiyana ndi anthu ena aja. Koma chifukwa chake chinali chani? Mulungu anali naye na Daniel komanso azinzake. Ndiye timapeza mu chapter 2, tipeza kuti tsopano atakakumana mu chapter 1 atakumana ndi mfumu, mu chapter 2 tsopano tipeza kuti inafika nthawi yoti tsopano ataphunzira kumaliza, yafika nthawi yoti ayambe kugwira ntchito. Ndipo ntchito yake inayamba mwina tinganene kuti masiku ano kuti inayambira mwina povuta. Chifukwa inayambira ponena kuti mfumu yalota maloto, ndipo maloto aja atalota inayitanitsa anthu ake onse anzeru amene anaphunzira bwino. Kuti mfumu ija inapempha kuti ayiuze maloto amene inalota komanso ayiuze tanthauzo. Zimene zinaonetsa ndithu kwa anthu amenewo Mababeloni kuti ayi ayi ndi zinthu zovuta. Inakhala ino mwangotiuza maloto, ife takuuzeni tanthauzo bolani. Koma tikuuzeni kuti munalota chani komanso tikuuzeni tanthauzo. Anthu aja anaziona kuti ndi zinthu zovuta. Komabe tiona mu chapter 2 mmene nkhani imene inayendera kukafika kuti kodi nafenso lero tikhoza kuphunzirapo zotani. Tikati tione mu Baibulo timapeza ndithu kuti Mulungu amayankhulana ndi anthu munjira zosiyanasiyana, amayankhulananso munjira ina yogwiritsa ntchito maloto. Tikaona buku la Genesis chapter chake cha 41 verse yake 1 mpaka verse yake 8 timapezamo ndithu anthu amalota maloto, komanso tikaonanso buku lomwe la Genesis timapezamo nkhani ya Yosefe. Yosefe amalota maloto osiyanasiyana amene mpaka azibale ake aja amanena kuti kodi utanthauza kuti pamene analota maloto kuti mitolo ya udzu yazungulira kumugwadira, azibale ake kuti utanthauza kuti Yosefe adzakugwadira. So tikuona kuti zonse zija Mulungu amakhala kuyankhulana ndi anthu ndithu. Ngakhale amayankhulana ndi anthu ake, apanso timapezaponso nkhani ina imene Mulungu anayankhulana ndi munthu amene tinganene kuti sanali munthu wake chifukwa anali wa mtundu wina, Komanso anali munthu amene amachita zinthu zosemphana ndi Mulungu. Komabe Mulungu anachiona kuti chinthu chofunikira kuti ayankhulane ndi mfumu imeneyi pogwiritsa ntchito maloto. Tikakamba za maloto, nthawi zambiri anthunso masiku ano timalota. Timalota zosiyanasiyana, timalota zinthu zina zimene zoti tinaziona masana kapena zimene timaziganiza. Koma tipeza mfumu imene inalota maloto amene anazunguza mutu wake mfumu. Mfumu inakhala pansi nkuona, inalota ichi, chikufunika kuti ndipeze ndithu tanthauzo la zimene zikufunika kapena zimene Mulungu. Iyeyo pokamba za Mulungu kapena poganiza za Mulungu, samaganiza za Mulungu woona ayi, koma amaganiza za milungu imene amakhala nayo ngati anthu a mitundu ina. Amakhala ndi mafano, milungu yosiyanasiyana. Ndenenso mfumu italota maloto, tulo linasowa, inaganiza zonena kuti maloto awa afunika kuti china chake chichitike ndithu. Chilipo chimene chandichitikira kuti ndilote maloto awa, kapena chilipo chimene chindichitikire ife maloto awa. Tikati tione buku la Daniel chapter 2, tiyambira verse yake 3, akunena kuti, "Niti nawo mfumu, ndalota loto, nuvutika mzimu wanga kudziwa lotoli." Mfumu itayitanitsa anthu aja, inati, "Ndalota maloto, koma loto limene ndalotalo, ndisaname, mzimu wanga wazunzika." Munthu wina aliyense amakhala ndi zinthu zina zimene zimamuzunza ndithu, zimamuzunza kaganizidwe. Amalota kuti zikuchitika ife chani, kapena ichi chindichitikira ife chani. Ndi mfumu inafika imene inali mfumu yamphamvu, mfumu imene imalamulira dziko lonse, koma italota inazunzika maganizo, mzimu wake unazunzika. Pa vesi yake ya 4 inapitirira kunena kuti, "Pamene pa Babuloni anati kwa mfumu mchialamu, 'Mfumu, mukhale ndi moyo chikhalire. Mufotokozere anyamata anu lotoli, ndipo tidzakuwuzani kamasulira kwake.'" Ndi anthu aja anati, "Mfumu, takumvani, koma chimene tikufuna muchite chinthu ichi, mutifotokozere ife anyamata anu." Ndipo atanayankhula mu chiyankhulo cha mchialamu, anayankhula chiyankhulo chawo kuti amvane bwino. "Mutifotokozere ife maloto kuti malota chani, ife anyamata anu, ndipo mukafotokoza ife, ife tidzakumasulirani." Izi ndi zimene zimachitika ndithu nthawi zonse. Timaona nkhani ya Yosefe ali mndende muja, anthu awiri aja atalota maloto anati, "Andifotokozereni," ndipo anamufotokozera, anapatsa tanthauzo. Komanso muchikhalire mtundu wachina wa Babuloni zimayenda choncho ndithu. "Tifotokozereni malota chani, ndiye mukatifotokozera ife tidzakuwuzani kuti izitu zikutanthauza ichi, zikutanthauza ichi, zikutanthauza ichi." Anthu anapempha choncho kuyipempha mfumu. Pa vesi yake ya 5, mfumu inayankha kunena kuti, "Niyankha mfumu, niti kwa Ababuloni, chandichokera chinthuchi. Mukapanda kundidziwitsa lotoli ndi tanthauzo lake, mudzadulidwa nthulinthuli ndi nyumba zanu zidzayesedwa dzala." Anthu Mababuloni aja anayiuza mfumu kunena kuti, "Tikufuna mutiuze zimene mwalota. Mukatiuza, tidzakuwuzani tanthauzo lake." Ndiye mfumu inatembenukira kunena kuti, "Inu, ndikufuna inuyo mundiuze ndinu, chifukwa chimene ndinalota chandichokera." Nkutenga mfumu imafuna kunena zoti ndaziwala, sindizikumbukira zimene ineyo ndinalota, ndiye mukanena kuti ndikuwuzeni, ndikuwuzani chani? Komanso nkutheka kuti mfumu apa imanama, komabe tiona tikamapita musimu kuti chinachitika ndi chani. Ndiye mfumu koma inawuza anthu aja kuti, "Sindingathe kukuwuzani chifukwa chimene ndinalota ine chandichokera, ndachiyiwala, sindikukumbukira. Ndiye ndikuwuzani chani? Koma inuyo ngati muli ndi anthu anzeru, mundiwuze zimene ndinalota komanso mundiwuze tanthauzo lake." Kutanthauza kuti mfumu maganizo ake madziwa kuti anthu akangotiuza zimene ndinalota komanso kundiuza zimene tanthauzo lake likhala lolondola ndithu. Komanso inapitiriza kunena kuti, "Ngati simundiuza, ndikudulani nthulinthuli, ndikuphani nonse." Mwina nthawi zina ukamaona mawu amene anayankhula mfumu akuzokhala ndinomveka, chifukwa kukumbukire kuti anthu ena watenga kuwaphunzitsa kwa zaka zambiri, kuwapatsa zakudya zimene mfumu imadya, kuwasamala ngati mfumu, ndiye afika nthawi ina agwire ntchito basi akalephere. Mwina nchifukwa mfumu ikalota, "Mukangolephera apa, ndiye ndikudulani nthulinthuli, chifukwa ndakupatsani zonse zoyenereza, ndikudulani nthulinthuli." Pa vesi yake 6 inapitirira kunena kuti, "Koma mukandidziwitsa lotoli ndi kumasulira kwake, mudzalandira kwa ine mphatso ndi mphoto ndi ulemu waukulu. Chifukwa chake mundidziwitse lotoli ndi kumasulira kwake." Ndiye mfumu inapitiriza kunena kuti, Pali zinthu ziwiri zimene zichitika. Mukapanda kundidziwitsa ndikuphani. Koma chachiwiri chimene mudziwe, amene andidziwitse mukandidziwitsa, ndidzapatsani ulemu waukulu. Ndiye kuti anthu ali pakati, ali mbali ziwiri zimene angasankhe kumene angagwere kumodzi. Ngati auza mfumu zimene analota tanthauzo, adzapatsa ulemu, adzapatsa mphoto, adzapatsa mphatso, adzakhala anthu amtengo wapatali. Koma akangolephera, ndiye kuti ndi nthuli nthuli zimene adzagwidwe. Ndiye tikuona kunena kuti ntchito ikuyamba ndithu, koma pamene ikuyambira, ikuyambira povuta. Chifukwa mfumu yalota loto, koma akuyembekezera kuti anthu aja afotokoze zimene mfumu yalota. Nkhani inapitirira motere pa vesi 7. Nabwerezanso iwo kuyankha, nati, Mfumu ifotokozereni anyamata anu, anyamata ake lotoli, ndipo tidzaidziwitsa kumasulira kwake. Ndi anthu anyamata aja anapitiriza kuti, Mfumu, ife tifotokozereni anyamata anu malotowa. Mukatifotokozera, ife tidzagwira ntchito yabwino kukutanthauzirani. Anyamata aja amadziwa ndithu kuti ngati satifotokozera ife tidziwa bwanji. Pa vesi yake ya 8 anapitirira kunena kuti, Mfumu inayankha niti, Ndidziwatu kuti mukunkhuniza dala, pakuti inu, pakuona inu kuti chinthuchi chandichokera. Ndiye mfumu inapitiriza kuti, Ndikudziwa mukukunkhunizira dala, ndikudziwa mukulimbalimba dala, mukutayitsa dala nthawi apapa. Kodi sindinakuuzeni kuti chinthu chija chandichokera? Kodi chimene mufuna ndikuuzeni ndikuuzeni chani? Zimene mfumu mufuna kutanthauza. Mufuna ndikuuzeni chani popeza ine chinthu chija chandichokera? Ndiye ndikufuna inu mundiuze komanso mundiuze tanthauzo lake. Pa vesi 9 inapita kuti, Koma mukapanda kundidziwitsa lotoli, mlandu wanu ndi umodzi, popeza mwapangiranatu mawu onama ndi oipa. Ndiye kumene mfumu inanena kuti, ngati simundidziwitsa ndikudziwani, mwapangana kale zonama ndi zoipa inu. Ndiye mfumu ifuna kunena kuti, mufuna ndikakuuzani loto? Ndiye mundinamize. Ndiye ine sindikufuna zimenezo. Koma inuyo ngati mungandiuze zoona, ndiuzeni zimene ndinalota, ndiye mundiuze tanthauzo. Fa ndikakuuzani loto zingakule zingatani mukapeza ndithu njira yoti mukafotokoze kuti ikutanthauza chakuti. Ndiye sindikufuna zimenezo. Ndikufuna inuyo mundiuze lotoli komanso mundiuze tanthauzo. Fa ndikakuuzani ine loto mundinamiza. Ndiye tikaona vesi imene nthawi zina imatipatsa chithunzi chonena kuti mfumu iyi imakumbukira koma imadziwa anyamata ake ntchito imene amagwirira kuti akhoza kundinamiza. Ndingakhale imanena kuti sichandichokera chinthu ichi. Tikaona vesi 9 sikusonyeza kuti mfumu suti zinawachokera ayi koma imakufuna kuti anthuwo anene ndithu choona chifukwa akayiuza pali kuthekera kwakuti anthuwa adzanama. Pa vesi yake ya 10 ikupitirira kunena kuti, Ababuloni anayankha pamaso pa mfumu nati, Palibe munthu pa dziko lapansi wakhoza kuulula mlandu wa mfumu. Chifukwa chache palibe mfumu, mkulu, kapena wolamulira wafunsira chinthu chotere kwa mlembi, kapena wopenduka, kapena Ababuloni aliwonse. Ndi anthu aja anapitirizanso kunena kuti, Mfumutu zimene munenazi, palibepo munthu amene anapemphako anthu zinthu ngati zimenezi. Chifukwa palibepo munthu pa dziko lapansi angakwanitse zimene munenazi. Ndiye Ababuloni aja akunena zimenezo. Anthu amene anapangidwa train kuti azitanthauzira maloto akunena zimenezo. Akuiuza mfumu zimene mwanenazi sizingatheke. Nzosatheka. Pa verse 11, pakuti chinthu achifuna mfumu nchapatali, ndipo palibe wina akhoza kuchiulula pamaso pa mfumu koma milungu imene kwawo sikuli pamodzi ndi anthu. Ndiye anthu aja anapitiriza kuti zimene munena nzeru sizapafupi. Munthu sangazithe koma munanena za milungu. Ndiye anthu aja tikumbukira anthu amapanga za mafano chifukwa akagwiritsa ntchito za milungu kuti pali milungu yambirimbiri. Munthu sangathe kuzinena izi. Ndiye inu mukanena kuti munthu anene nzovuta. Munthu sangathe. Inakati ndife milungu mwina ndakatero. Koma munthu, munthu zooneka kuti izizi sangazitani, sangazithe. Pa vesi yake ya 11. Pakuti chinthu achifuna mfumu nchapatali pa vesi 12 makamaka. Chifukwa chache mfumu inakwiya, nizaza kwambiri, nilamulira kuti aphedwe anzeru onse m'Babuloni. Chifukwa cha zimene anayankha kuti munthu sangathe koma milungu, mfumu inakwiya nazo. Tikumbukire kuti Nebukadinezara anali munthu wamphamvu pa dziko lapansi. Anali ndi ulamuliro wonse. Ndiye munthu akukatsutsana naye. Inu mudzikanena kuti inu palibe munthu amene anganene zimenezi. Ine mesa ndikuti inuyo munene. Ndiye inu mudzikanena kuti munthu palibe amene akuti anakwiya. Nazaza nakalipira. Ndipo pamapeto pake analamula kuti iphani onse awa, chifukwa anthu alephera ntchito yawo. Pa vesi yake ya 13, mwemo chilamuliro chidamveka, ndiye eni nzeru adati aphedwe, anafunafunanso Danieli ndi anzake aphedwe. Ndetipeza kuno kuti tikamaona vesi yake ya 13 kutipatsa chithunzi china, pamene mfumu ndi anzeru aja amakambirana na Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, panali palibepo. Ndero okhaokha mfumu ndi anthu aku Babeloni atakuza kuti sizikatheke. Mfumu, ayi, zitheka. Ndere Daniel amene anali anzeru kwambiri, amene Mulungu anali nawo, chapter 1 verse 17, palibepo. Ndakuti lamulo litabwera kwa anyamata amene amakutenga lamulo kwa mfumu, anati awa onsewo aphedwe. Ndipo anayamba kusakasakaso aja Daniel, Shadrach, Meshach komanso Abednego kuti nawonso akaphedwe nawo. Tobwera amene analinso gulu limodzi la anthu anzeru aku Babeloni. Ndakuti awanso anapita kosakidwa kuti nawonso akathe kuphedwa. Walamula ndi ndani? Mfumu. Chifukwa chake chani? Alephera kupereka tanthauzo la maloto, komanso alephera kumasulira kuti loto limati analota kuti chani. Ndandonse aphedwe. Pa vesi yake ya 14 kupitirira nkhani kunena kuti pamenepo Danieli anabweza mawu a uphungu wa nzeru kwa Ariyoki, mkulu wa olandira a mfumu. Atapita kokasaka kukapezana Daniel, akuti Daniel anabweza mawu, koma osati mawu awamba, mawu a nzeru. Anabweza kwa ndani? Kwa mnyamata amene mfumu anapatsa lamulo la usaphedwe. Mawu ake anabweza kunena kuti chani? Chilamuliro cha mfumu chifulumiriranji? Pamenepo Ariyoki anadziwitsa Danielo chinthuchi. Ndakuti Daniel atamufunsa Ariyoki kuti kodi chilamulo cha mfumu chafulumiranji chonchi kuti anthu anzeru aphedwe, ndati Ariyoki anati anamudziwitsa chinthucho chimene chinali. Anamudziwitsa kuti ukuti anthu anakumana, mfumu yanena izi ndipo anthu alephera, ndipo kuti anthu alephera, mfumu yanena kuti tikupheni. Ndi chimene anamudziwitsa Daniel. Pa vesi yake ya 14, pa vesi yake ya 15 imene timaona, pa vesi yake ya 16 ananena kuti nalowa Danielo nafunsa mfumu amuyikire nthawi kuti aululire mfumu kumasulira kwake. Ndiye Daniel anati, Ariyoki, ngati kuli kotheka, bwanji ineyo nditenge ndipite pamaso pa mfumu? Ndikakafika pa mfumu ndikapemphe. Ndi anatenga nani kupita pamaso pa mfumu. Atapita pamaso pa mfumu, Daniel anati kuti tamva, koma ngati kuli kotheka, bwanji mutilole, mutipatse nthawi pang'ono kuti zimene munapempha zija zichitike. Ndipo zichitika, koma chimene tingafune, pasakhale changu apapa, tipatseni nthawi pang'ono. Ndiye pempho limene anapempha Daniel basi, tamva pempho lanu, ndiloleni, ndipatseni mpata, tione kuti ziti tizikoza motani. Pa vesi yake ya 16, pa vesi yake ya 16 pamene timaona ija, tipitire pa vesi yake ya 17. Pa vesi 17 akunena kuti pamenepo Daniel anapita ku nyumba kwake nadziwitsa anzake Hananiya, Misaeli ndi Azariya chinthuchi. Ndiye kuti Daniel tsopano ananyamukanso kupita kukadziwitsa anzake. Ndiyatu zikutionetsanso kuti pamene mfumu imayankhulana ndi anzeru, Daniel ndi anzake panalibe. Ndiyeti pamene uthenga utabwera kwa Ariyoki woti aphe anzeru, Ariyoki atakumana ndi Daniel ndi anzake aja, Shadrach, Meshach ndi Abednego, panalibenso. Ndiyeti Daniel atakakumana ndi mfumu, tsopano Daniel anabwera kudzauza anzake atatu aja kuti ndabwerako azanga, ukuti kuli izi, mfumu izi zinatere, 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 ndipo panabwera izi, ndipo zachitika ndi izi. Akuti anapita kukadziwitsa anzake. Pa vesi yake ya 18 anapitirira kunena kuti apemphe zachifundo kwa Mulungu wakumwamba pa chinsinsi ichi, kuti Daniel ndi anzake asawonongeke pamodzi ndi eni nzeru ena aku Babeloni. Akuti chimene anachita chinthu ichi, Daniel ndi anzake atakumana nati tipempheni chifundo kwa Mulungu kuti ife tisaphedwe, komanso ena anzeru ena aku Babeloni koma satanizo asaphedwe. Pena ukamaona izinso umadzaziganizira kuti nakakhala ngati anthu ngati ifeyo, mwina tinakangopempha zazi zathu okhawa, wina olo anaphedwa. Koma Daniel anati, "Mm-mm. Ife tisaphedwe, komanso azathu onse asatanisawo." Asaphedwe. Ngakhale mfumu yanena izi, koma tili ndi mwayi chifukwa mfumu tayipempha ndipo mfumu yavomera kuti tidikire pang'ono. Ndipo mfumu yatipatsa mpata wodikirira kuti mpakana ife tithe kukonza zonse zimene zili zofunika. Pa vesi yake 19, pamenepo chinsinsicho chinavumbulutsidwa kwa Danielo m'masomphenya a usiku, ndipo Daniel analemekeza Mulungu wakumwamba. Akuti Daniel anazakana tipempheni chifundo kwa Mulungu. Akuti usiku chinsinsi chimenechi chinavumbulutsidwa kwa Daniel m'masomphenya. Daniel anauzidwa ndi Mulungu kuti mfumu inalota izi ndipo tanthauzo lake ndi ili. Ndiye mfumu kuja ikudikirira. Tikumbukira kuti mfumu imasowa tulo chifukwa cha maloto amenewo. Ndiye pamene Daniel analemba kuti tipatse masiku, ndiye mfumu tsiku limodzi kwa mfumu inali ngati zaka zaka, amaona kuchedwa kwambiri kuti tanthauzo usiku lipeza bwanji. Usiku wina Mulungu anamuyankhula Daniel m'masomphenya ndikumuuza zimene mfumu yalota, komanso ndikumuuza tanthauzo la maloto amene mfumu inalota. Pa vesi yake ya 20 anapitiriza kunena kuti Daniel anayankha nati, lilemekezedwe dzina la Mulungu ku nthawi ndi nthawi, pakuti nzeru ndi mphamvu zili zake. Daniel atauzidwa zimene mfumu inalota, Daniel anayankha mawu onena kuti lilemekezedwe dzina la Mulungu nthawi ndi nthawi. Mulungu wandichitira ine chifundo. Mulungu watichitira ife chifundo ndipo dzina lake lilemekezedwe. Tikumbukire kuti ngakhale anthu amene anaphunzira zimenezi, koma zinatengerabe nzeru za Mulungu kuti azidziwe, sizinatengere maphunziro awo. Zinalibe ndi mphamvu ya Mulungu kuti anthu azidziwe, osati maphunziro awo. Ndipo anazidziwa. Mulungu anamuuza. Ndipo Daniel ananena kuti alemekezeke Mulungu wakumwamba nthawi ndi nthawi. Pa vesi yake 21 inapitirira kunena kuti pakuti amasanduliza nthawi ndi nyengo, achotsa mfumu nalonga mfumu, apatsa nzeru nzeru ndi chidziwitso kwa iwo okhoza kuzindikira. Ndalapeza kuti Mulungu ali ndi mphamvu, amayika komanso kuchotsa mfumu, amapatsa nzeru kwa iwo ali ndi chizindikiro. Daniel akupitiriza kuti izizizi zachokera kwa Mulungu. Pa vesi yake ya 22 anapitiriza kuti iye avumbulutsa zinthu zakuya ndi zinsinsi, adziwa zokhala mu mdima ndi kuwunika kumakhala mwa iye. Ndakuona kuti Mulungu amavumbulutsa zinsinsi. Pa vesi yake ya 23 anapitiriza kuti ndikuyamikani ndi kulemekezani inu, Mulungu wa makolo anga, pakuti mwandipatsa nzeru ndi mphamvu, ndipo mwandidziwitsa tsopano ichi tachifuna kwa inu, pakuti mwatidziwitsa mlandu wa mfumu. Daniel pomaliza pake anamaliza kuti Mulungu inuyo mwandidziwitsa zinthu zimene sindinadziwa, mwandidziwitsa mlandu wa mfumu. Sizinatengere nzeru zanga, zatengera mphamvu yanu. Pena ukamuona mmene wayankhulira Daniel, umaona ndithu kuti munthu uyu amakhulupirira Mulungu wake. Tikumbukire phunziro lathu loyamba lija, anakana zakudya chifukwa amakhulupirira Mulungu wake. Apa Mulungu wake wamuthandiza, Mulungu Daniel akupereka ulemu kwa Mulungu wake. Akudziwa kuti sizinali nzeru zake, sichinali chifukwa cha maphunziro ake, koma chifukwa cha mphamvu ya Mulungu. Paphunziro lathu la lero ndiloti kaye pamenepo, koma tionapo kuti kodi pazimene taonapa, mfumu inanena na Daniel, mfumu inanena na anzeru, anzeru analephera, Daniel anafika uthenga, Daniel anapita kwa mfumu, mfumu Daniel anabwera anauza zake aja, ananena kuti tiye tipemphere kwa Mulungu, Mulungu atithandize, ndipo sipanatenge nthawi Mulungu anawathandiza. Pamapeto pake Daniel anathokoza Mulungu. Kodi inu ndi ine tikhoza kuphunzirapo chani pa nkhani imeneyi? Kuchokera ku Daniel chapter 1 verse yake ya 20, Daniel chapter 2 verse 1 mpaka verse yake ya 23, kodi tikhoza kuphunzirapo chani? Phunziro loyamba imene tikhoza kuphunzirapo lakuti imafika ndithu nthawi onse amene ali onama amadziwika. Imafika nthawi Onse amene alonama amadziwika. Imafika nthawi onse amene asakuchita chifuniro cha Mulungu amadziwika ndithu. Timaziona bwanji? Anzeru amene analetsa Nebukadineza, amene anaphunzira bwino za ku Babuloni, anaphunzira nzeru zambiri. Koma inafika nthawi yonena kuti nzeru zawo sizinali zochoka kwa Mulungu. Nzeru zawo sanakadziwa za Mulungu. Inafika nthawi yoti aonekere kuti akunama. Mfumu inadziwa kuti mundinamiza inu. Mufuna ndikakuwuzani mundinamize? Ngati mufuna kundiuza chilungamo mundiuze kaye maloto komanso mundiuze tanthauzo lake. Osati ine ndingokuwuzani tanthauzo. Ndikuwuzeni maloto kenako ndikuuze tanthauzo. Mundinamiza. Mfumu inadziwa. Ndipake Daniel anapita kwa mfumu kukanena kuti tipatseni nthawi. Mfumu sinanyalanyaze mwali. Chabwino, tidikira kuchokera kwa inu. Imafika ndithu nthawi yonena kuti zinthu zolakwika zimadziwika ndithu. Phunziro lachiwiri limene tingaphunzirepo, Mulungu woona alipo mmodzi. Anthu a ku Babeloni anali ndi milungu yosiyanasiyana imene amaipembedza, koma Mulungu wa achina Daniel, Shadrach, Mishael komanso Abednego anali osiyana ndi milungu ina. Mulungu alipo mmodzi. Timakumbukiranso bwino tese tikamaona nkhani zina za Chipangano Chakale, timaona ziti Mulungu mmene amagwirira ntchito kusiyanitsa ndi milungu ina ya mafano. Imasiyana ndithu, imasiyana ndithu. Phunziro lachitatu limene tingaphunzirepo ndi chinthu ichi. Ngakhale zikuoneka ngati achina Daniel anali ku ukapolo ndipo Mulungu anawataya, koma Mulungu sanawataye. Nthawi zina ukangokhala pamalo pena pamene uvutika umaona ngati Mulungu wakuiwala, Mulungu wakutaya. Ana Daniel, Shadrach, Meshach komanso Abednego komanso anthu ena ana Israeli anali ku ukapolo, ankaona ngati Mulungu wataya. Inde Mulungu anawapititsa kuti aphunzire, sanawataye. Ndichifukwa chake amaona ana Daniel, Shadrach, Meshach komanso Abednego atapempha Mulungu, Mulungu anawamva ndithu. Awa ndi ana anga, awa ndi anthu anga. Mulungu anawathandiza ndithu. Ndiye pali nthawi zina zimene mavuto ena ukamaona umaona ngati kuti mwina Mulungu sali nawe. Koma ndi nthawi yabwino kuti tisamtaye Mulungu. Fana Daniel Daniel wasata zake akanakhala amene bwezi Mulungu atamutaya kalekale. Bwezi atamira mu chikhalidwe chake cha Babeloni, bwezi atasokonekera zawo zonse zitaya. Koma sanatero. Anakumbuka Mulungu wawo. Chifukwa Mulungu wawo anali nawo ngakhale zinkaoneka ngati Mulungu wataya. Phunziro linanso limene tingaphunzirepo ndi chinthu ichi. Ngati tikhulupirira Mulungu, nayenso sadzatitaya. Ana Daniel komanso anzake anayamba kukana zakudya zimene amati zadetsa. Atapatsa zomera komanso madzi, Mulungu anali nawo, anapeza kuti akula bwino, anenepa bwino, asalala bwino. Apanso tikupeza kuti chilamulo chitabwera kuti aphedwe, zinatengera Daniel kukapempha pamaso pa mfumu. Mfumu inavomera. Daniel anapemphera kwa Mulungu, Mulungu anawamva ndi kuwapatsa loto komanso tanthauzo lake. Inu ndine ngati tikhulupirire Mulungu, ngakhale tikumana ndi zovuta zotani, Mulungu sadzatitaya. Mulungu sangatitaye ngakhale tikumana ndi mavuto. Kwa anthu ambiri tikangopeza vuto timaona ngati basi Mulungu watitaya popeza tili mavuto. Ayi. Tiye tiphunzire kwa ina Daniel komanso kwa anzake amenewo. Phunziro linanso limene tingalole ndi lili. Ndizitha kuthokoza Mulungu pa zabwino zonse zimene amatipatsa. Tangoonani Daniel ndi anzake Mulungu anangowapatsa maloto tanthauzo. Anayamba kuyamika Mulungu. Anavomereza kuti izi ndi chifuniro cha Mulungu. So Daniel ndi anzake sanati ife ndife, ife ndife, ife sife anthu wamba. Ah. Koma anadziwa kuti izi zachokera kwa Mulungu. Ambiri tikachita bwino moyo timayiwala Mulungu, timayiwala kuti Mulungu ndi amene watipatsa. Ndiye tikupeza ina Daniel komanso ndi anzake sanayiwale kuthokoza Mulungu. Anayamba kaye kuthokoza Mulungu, kuyamika pa zabwino zimene Mulungu wapatsa. Phunziro lathu lomaliza lakuti tidziwe kuyankha zathu mwanzeru kuti tipewe mavuto. Timazionanso buku la Miyambo chapter 15 verse yake ya 1 ndi 2 amatifotokozanso chimodzimodzi. Kuyankha mwanzeru ndi chinthu chofunika. Nthawi zina pali anthu ambiri timakhala ndi phuma poyankha zinthu. Timangoyankhulapo kenako kukazindikira kuti sinayankhe bwino. Zinthu zaonongeka. Koma Daniel anatiphunzitsa kunena kuti uzitha kumvetsetsa kenako uzitha kuyankha. Koma ambiri timathamangira kuyankha tisanamvetsetse. Daniel ro anayamba kaye kufunsa kwa Ariyoki uja anafunsa kuti zakhala bwanji. Ariyoki atamufotokozera anamva kenako anati okay titere. Tiyeni tikhale anthu odziwa kuyankha azathu. Kayankhulidwe kathu ndikotani? Chifukwa ndi chinthu chofunikira tizitsodzolera. So phunziro lathu lachiwiri taphunzira lero kukumena Daniel chapter 2 verse 1 mpaka verse 23, pamene talekezera ponena kuti chani? Daniel analandira loto komanso tanthauzo lochokera kwa Mulungu, wathokoza Mulungu. Tsopano muphunziro lathu lachitatu tidzaona kuti Daniel tsopano apita noko pamaso pa mfumu kukafotokoza kuti kodi chinachitika ndi chani maloto, tanthauzo lake ndi chani. Tiziona kuti zikhala bwanji mphunziro linalo. Paphunziro lathu lalero munali ndine Malwano Vinjero Gondwe. Ndikubwerera kamene amatipatsira ndi Alongo School Biblical Studies, amene akupitiriza kutidziwitsa za uthenga wa mwayi wa iwo amene angafuna kudzaphunzira Baibulo kwa zaka 2. Mukhoza kuyimba pa nambala ino zokhudza sukulu imeneyi komanso zokhudza program imeneyi. Mwina mukhoza kufuna kuti tikutumizenso pa program ina, komanso mukhoza kupeza program athu pa page yathu ya pa YouTube. Mungayang'ana Lilongwe School Biblical Studies, mupeza maphunziro awa komanso maphunziro awa ena ambiri amene ali kuthandizeni moyo wanu wauzimu kuti muzithupitirirabe kukula. Nambala ndi imene 0 ma 8 awiri 2 7 6 6 0 1 8. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako. Ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako. Ndiye wakuona.